diciendo que junto con su esposo canta también todavía como forró, también canta reggae y también canta una otra melodía brasileña que se llama Arrocha, que es también muy alegre. Esto que se pasa. Ok, ok. O sea, su marido tiene variedad de música, ¿verdad que sí? Qué bueno, ¿no? Ok. Ok, entonces yo ahora voy a preguntar para vos. Vamos a decir, si su esposo no tuviera la ayuda de vos, sería un poco más difícil para él, ¿verdad que sí? Ser cantante. No entendí. Ela perguntou, Cleonice, se seu esposo não te ajudasse, não tivesse a participação no trabalho, na música, que seria diferente, entendeu? Que essa necessidade de vocês dois estarem participando juntos, entendeu? É verdade. Verdade, não? Ok, ok. Bueno. Porque as condições da gente é meio abaixo, entendeu? Ok, ok, ok. Sí, Margarita, le dice que, es, que su trabajo necesita de su esposo, que un complementa al otro, ¿tú entiendes? Qué bueno. ¿Qué se pasa? Que eso está bueno, eso es muy bonito, ¿eh? Aparte del amor, está muy bonito la compenetración, la compenetración en el trabajo y en todo. De hecho, también la manifestación artística de los dos, ¿no? Porque un complemento en otro es la parte artística, ¿no? Es muy bonito. Es bonito, a mí me encanta, claro que sí. Ah, ¿sí? Él canta y yo ayudo a la divulgación. Claro que sí, usted le ayuda a muchas cosas, claro que sí. Vos es la mano derecha de él. Yo le vendo el programa de Facebook, en la televisión, está pasando por Facebook. Yo veo más. Aquí en Maceió también. Ok, ok, ok. Bueno, entonces, dígame cuando su marido entre ahora para que comience a cantar, ¿no?, su diferente tipo de música. Certo. Ok. ¿Tú entendió, Clarice? Para que seu esposo entre junto para cantar. Buenas noches. Buenas noches, ¿cómo está? De Madrid, España. Boa noite para Tom Carlos Costa, a C4, no Rio de Janeiro. Uma boa noite para todos que estão nos assistindo. Ok, ok, ok. A Rocha, boa noite, Marcelo. Boa noite. Boa noite. Ok, ok. Boa noite. Buenas noches, bienvenido al show de Margarita Bruno, Internacional TV, esta pareja artística, ¿verdad? Uno lleva una cosa, otro lleva la otra, y esto es lo más bonito que hay, aparte del amor, ¿vale? Me gustaría hacer una pregunta para vos. ¿A qué edad comenzó vos a escribir, verdad? Porque usted es escritor y cantante. Você começou a cantar e a ser escritor, os dois? Eu comecei a partir dos 8 anos de idade. Eu vim descobrir esse dom. Ok. Me gostaria que você... 8 anos, meu querido. 8 anos. Ok. Me gostaria que você falara um pouco para mim de sua trajetória de vida. Como começou? Que é o que ha passado com sua vida? Que trabalhava antes? Explique un poco aquí para el mundo lo que posee su trayectoria de vida antes y después de ser artista. Mi trayectoria fue sufrida. Fue sufrida. Ya trabajé de servente y pedreiro. Ellos dicen que fue una trayectoria sufrida porque trabajaste de obrero y de otras tantas cosas, Margarita. Ok, ok, ok. Qué bueno. Qué bon. Sí. En mi casa no tenía, antigamente, no tenía gente, no tenía televisión, no tenía radio. Era extrema pobreza. No denegrino pobre, ¿no?
Isso aí não pode, mas a gente era pobre. Ok. A gente tem uma pobreza. A gente não tem televisão. Eu já aprendi a cantar devido quando eu ia para a escola e ouvia os rádios pelas casas dos vizinhos. Aí ficava zoando no ouvido o som da música. Aí foi quando eu fui começando a descobrir que eu. Teve um tempo que eu ficava junto da minha mãe, ficava só cantando as músicas que eu escutava. Ok. Aí ela foi se admirando e foi dizendo que eu tinha dom, tinha esse dom. Aí fui descobrindo, me descobrindo. Aí daí por diante, comecei a escrever também música. La música que la música tuya es cosa vivida por ti, ¿verdad que sí? A mi música que yo faço es tudo verídica. Ok. Son cosas que ya pasó, que va a pasar, que yo pienso que va a pasar. Ok. Marcelo, ¿hay alguna pregunta? ¿Alguna pregunta que tú quieras a ello? De la música, de lo que tú quieras. Marcelo es nuestro compañero aquí también, ¿vale? Trabaja aquí con nosotros. No se escucha. No sé qué pasa, que no escuchamos a Marcelo. No lo escuchamos. Caso complicado. No escuchamos a Marcelo, no sé qué pasa. Marcelo, micro cerrado. Caso complicado. ¿Está complicado? ¿Sí? Hola. Hola, hola, Leonice Vieira. Vale. Bueno, mientras Marcelo escucha, le hace alguna pregunta. Marcelo, tu micro está cerrado, Marcelo. No, está abierto. Ah, vale. Ok. Aquí me sale. Agora sim te escucho, agora sim, pero antes não. Eu não percebi que você era o meu grande amor. O nosso caso foi um caso complicado e ele nunca acabou. Ok. Marcelo, pídele alguna música que tú quieras que él cante. Pídele, Marcelo. Te lo paso a ti ahora. Leonice, Margarita pide para cantar más. Cante más. Yo sé. Você me ama e você me chama e eu vou toda noite pra mim, pra fazer amor em sua cama das rosas tirei a flor. Não sei se isso é sofrência ou solidão. Você listou meu coração. Essa é sofrência ou solidão? Aí ele está falhando a conexão um pouco. Sí, Margarita. Sí, la conexión a ellos le está fallando un poco, ¿sabe, no? Llega. Sí, está cayendo un poco, sí, sí. Sí, se le está cayendo un poco a ellos. Bueno, Marcelo, pídele a ellos alguna canción, más o menos, eso que a ti te gusta.
como tú me estás explicando de dónde son ellos, ¿verdad? Una cosa a ustedes, ¿cuál es la música más famosa, de más fortuna de ustedes? Me parece que no sé si estoy en conexión, Margarita. Me parece que no. Creo que no, porque yo estoy notando que no, que ellos no me escuchan lo que yo digo. Se le cae la conexión a ellos, se le cae la conexión. Carlos, puede intentar a ver si ellos te escuchan a ti. Vamos a colocar entonces la música de ellos cuando ellos restabelecen la conexión. Vamos a oír o Rony Rocha, ok? Já a gente volta. Isso. Ok. Sabe que para mim é um prazer e uma honra estar participando dessa entrevista com vocês. Ok, ahora regresó el internet para ellos. ¿Sí? Es un placer estar participando de esta entrevista junto con Margarita, Carlos Costa, da C4, directo de Rio de Janeiro. E mostrando um pouco da minha história, garoto sofrido da periferia de Marcelo. Ok, sí, yo no sé si me está escuchando, pero yo ahora voy a hacer una pregunta para usted. Claro, ahora que veo que regresó al internet. Aparte de la música, ¿tiene otro trabajo? Ah, solo la música. Ok, pero ahora, si vive de la música con el coronavirus, no tiene evento. Como muchos artistas que no tienen nada. No tiene evento, no hay. Por eso yo pregunté si él tiene otro trabajo aparte de la música, como muchos artistas están haciendo, que ahora no hacen eventos por el coronavirus, pero están trabajando otra cosa, cualquier cosa, para sobrevivir. Carlos, transmite para... Marcelo, transmite para ellos. Por exemplo, eu tenho uma habilidade que eu aprendi com meu pai, que ele era mestre de obra. Eu não jeito de serviço. Sem fazer serviço de empreiteiro, você mexe com um bocado de coisa. Nunca fico parado, né? Eu sou daquele que está parado no campo. Ok. Está muy bien. Está muy bien. Bueno, pues si quiere cantar otra canción más que usted quiera que suene, puede cantar ahora. Vaquero apasionado. Vale, venga ahora. Vale. Vaquero apasionado. Por vaquejada e por você, olha, eu tô com saudade de você. Gatinha linda, vem me ver, sou vaqueiro apaixonado. Por vaquejada e por você. Que bom. Você é vaqueiro apaixonado. Ok. Super, super bem. Bueno, pues si Cleonice Viera quiere decir algo más sobre su vida, sus redes sociales,
¿verdad? Donde la puedan seguir o algo, los dos. Pueden seguir sus redes sociales. Que quien quiera seguir Ronia Rocha, peço para ir YouTube, Instagram, o Facebook. Ok. E pelos grupos, né? Vários grupos. E também pela República Alternativa, com nosso amigo Bruno Alves Feitosa. Tem Roseli Fulaneto e Josimel Santos, em São Paulo também, que está me dando uma força, me ajudando também a divulgação. Tem Sérgio Mendes, em São Paulo também. Tem esse meu amigo aí, que eu conheço já um bocadinho de tempo, só não conheço ele pessoalmente, Carlos Costa, também já fez muitas divulgações minhas. Já falou muito meu nome. Ok. Me gustaría que usted falou para mí que quería que alguien, que un amigo suyo, que usted, el sueño de su vida es que lo entrevistara esa persona. ¿Puede decir el nombre ahí para Carlos? Marcelo, transmítele a ellos. Marcelo, transmite para ellos. Él habló para mí en una entrevista que yo realicé para él, que el sueño de su vida es que hay una persona en Brasil que tiene un programa que quiere ser entrevistado por esa persona. A ver si Carlos puede hacer algo ahí. Florence, tu esposa, Marguerite está comentando si tiene otras personas que também podem participar da entrevista, que seja onde também, enfim, desse tipo de música, em outros programas, ok? Sim, é que ele quer ser entrevistado por uma pessoa aí que tem um programa em Brasil. Quero que diga seu nome, porque yo no recuerdo el nombre que me dijo, para que Carlos sepa quién es, a ver si Carlos puede ayudarlo a cumplir ese sueño de que él quiere conocer a esa persona, que esa persona lo invite a su programa. ¿Quién es? Marguerite está hablando sobre un nombre. El sueño de él Carlos, sobre o nome do que já passou ele? Já Bruno Alves Feitosa, Roseli Fulaneto e Josibiel, Bel Marques também, que eu já levei ele no programa dele. Não sei. Na rádio também, Palmeiras dos Índios, e também com Aldo Ferreira. Es que yo no sé si Carlos Ferreira es un señor que tiene un programa que su marido dice que el sueño de su vida es que él lo invite al programa ahí en Brasil. Rodrigo Faro, ese es mi sueño, ir hasta el programa de Rodrigo Faro. Ah, bueno. Ok, Carlos. Él faló para mí en una entrevista que el sueño de su vida es... Que el sueño de su vida es participar en ese programa. Si Carlos conoce a ese señor que tiene ese programa, a ver si puede entrevistar, llevarlo al programa a conocerlo, ¿verdad? Aquí se cumplen los sueños. Rodrigo Faro, desde una televisión por acá. Eso, participar de este programa, de este presentador llamado Rodrigo Faro. ¿Eso qué se va? Eso. Bueno. Poder contar também a minha história. Ok. O mundo inteiro. E nem vocês estão contando agora um pouco da história, mas tem mais. É muita coisa. A vida do rapaz foi sofrida. Só é um livro. Cabe um livro. A minha história é uma história meio de luta, meio complicada mesmo. Ao ver minha mãe falecer, e foi quem me emprestou não, me deu a metade do dinheiro
ainda me lembro, para me fazer a minha primeira gravação. Foi ela. Tirou do salário dela e me deu metade para me realizar meu sonho, que era meu sonho gravar. E ela foi: Rony, o seu sonho é esse, né? Quando a gente estava almoçando, ela disse: seu sonho é esse, então a partir de hoje você vai gravar a sua música. E eu, nisso eu fiz, fui gravar. Ok. A primeira, fiz um teste primeiro. Primeiro fiz um teste com o músico e passei. Ele já sabia o que eu tinha o dom, né? Passei. Graças a Deus eu tô até aí. Tô fazendo música. Faço música a todo, em todo local. Eu chegar. Ok, ok, ok. Na rua andando, em várias lugares. Está bien. Bueno, pues como ya el programa ya se cae ahora mismo en 5 minutos, ¿verdad que sí? Me gustaría que ya él dijo sus redes sociales. No sé si Leonisis Vieira tiene redes sociales también para que lo diga, ¿verdad? Donde puedan seguirlo y todo eso. Si ella tiene el canal de YouTube o no. ¿Tiene? ¿Cuál red social de ustedes? As redes sociais que vocês estão para falar, qual que é a rede social? É o Facebook, eu tenho o Facebook, tenho um canal também no YouTube e tenho o Instagram. Vale, pô, dígalo, para que se quede aí, a gente não sepa. Qual o nome? Cleonice. É Cleonice Vieira. Ok, continue. Sim? Quem quiser ouvir as minhas músicas, vá no YouTube. Ok. E acesse Rony Rocha, ou no Instagram, ou no Facebook, também Rony Rocha. Ok, ok. Ok. Bueno, pues nada. Ou se caso quiser entrar no meu zap. Sim? Sí? Não entendi. Pues nada, que ya se va a caer ya esta llamada. Y que bueno, que para mí fue un placer tenerla aquí en el show de Margarita Bruno Internacional TV. A este matrimonio feliz. Que sigan escribiendo su música. Que sigan hacia adelante. Y que Dios los siga bendiciendo a todos. Mucho obrigado por participar aquí. Tengo que agradecer. Margarita, por su atención. Uma grande apresentadora. A Bruno Alves Cetiosa também, que nos indicou também. Aline Melo, do Prêmio Nevado de Ouro. É. Uma grande produtora. Márcia Rutes. A todos. Jaqueline Teres, poetisa, do Rio de Janeiro, do Ceará, estou lembrado agora. Um grande comunicador também, compositor também, Eduardo Eleutério. É. A meu amigo Dimas também, que está me ajudando nessa jornada. E para mim, eu sou grato a Deus e a todos que vocês, porque sim. Eu agora estou passando a nível nacional, porque até então, quando eu comecei a gravar, não me deixaram eu aparecer na mídia. E tem uns dias, está com uns 2 anos já que eu estou aparecendo. E graças a Deus, o pessoal, as pessoas aceitaram o meu jeito próprio, e o meu estilo é próprio, projeto meu, Rony Rocha. Não imito ninguém. Todas as músicas, todas as canções que faço é composição minha. Então, eu preferi seguir assim. Ok, sem ok. Sem pisar em ninguém. Humildade, simplicidade e dando atenção a todos que vieram até a mim. E o meu sonho é crescer na música para ajudar as pessoas. Esse é meu maior sonho.
Bueno, ahí queda ese mensaje tan bonito, señores, que él está compartiendo para el mundo, ¿verdad? Estamos de acuerdo con lo que él dice. Y bueno, pues ya de aquí lo despedimos. Fue un placer tenerlo aquí en el show de Margarita Bruno Internacional TV, en conexión con la C4 TV UE desde Brasil y la TV UE Latinidades desde Angora, África. Bendiciones, lo queremos. Chao. Bye. Um abraço para todos os angolanos e africanos. Eu gosto também de assistir os programas daí. Ok, muito beijo. Ok, muito obrigado. Ok, tchau. Bye. Tchau. Bye, bye. Um abraço, bye.